A ddiwedd y flwyddyn diwethaf, oedd rybuddion gallai Affrica colli 1 yn pob 5 o'i eliffantod oherwydd hela yn y 10 mlynedd nesaf. Dwi wedi dweud o'r blaen bod yng ngwaith i yn Senedd Ewrop yn amrywio yn fawr, ac mae'r math yma o hela a troseddau sy'n digwydd yn rhan o'n ngwaith i. A'r wythnos diwethaf yn y Senedd llawn, wnaethon ni pasio rheolau newydd ar gyfer sicrhau bod pob bywyd gwyllt yn gallu goroesi, bod ni ddim yn hela anifeiliaid, bod nhw ddim yn bodoli yn y dyfodol. Nawr, mae hyn yn rhywbeth, wrth gwrs, dyn ni'n meddwl amdano fe mewn gwledydd poeth a gwledydd fel Affrica, ond mae'n bwysig i ni yng Nghymru. Mae gyda ni heddlu yng Nghymru sydd wedi hyfforddi i ddelio gyda'r math yma o droseddau i anifeiliaid a pob math o fywyd gwyllt. Mae yn bwysig i ni gyd bod ein planed ni yn gallu cynnal pob math o anifeiliaid. A dwi'n siŵr bod llawer ohonych chi yn poeni am hyn hefyd ac yn falch i weld bod Senedd Ewrop yn gwneud rhywbeth amdano fe.